Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tag nrho txhua leej txhua tus. Hmo no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog saum huab saum cua no, tsis ua txoj kev lom zem. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tag nrho txhua leej txhua tus yuav los koom kuv nrog kuv mloog zaj neej neeg no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, saib nws ho yuav txaus ntshai thiab tu siab npaum li cas. Zaj neej neeg no kuj yog muab los ntawm kuv ib tug phooj ywg nyob rau sab Xias Khuam nws muab tuaj. Yog li ntawd zaj neej neeg no kuv yuav muab tis lub npe hais tias niam tais txwv ntxhais vim yuav tseg tham Hmoob Mes Kas no na. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv nej yuav tsis xav li cas thiab kuv yuav tsis muab tham lub zos, kuv yuav tham nkawd cov npe xwb, kuv yuav tsis tham lub zos na. Yog ntawd lub sij hawm zaj neej neeg no tshwm sim mas yog lub sij hawm xyoo 2005 2006, cov Hmoob Mes Kas tab tom nyiam nyiam los rau peb sab teb chaws Nplog no. Ib txhia mas los noj peb caug los saib kwv tij neej tsa, ho ib txhia mas los nrhiav poj niam na. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd kuj muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, tus hluas nraug hu ua Ntxawg, tus hluas nkauj hu ua Paj no na. Nkawd mas nyuam qhuav tiav me nyuam hluas nkauj tiav me nyuam hluas nraug xwb. Paj no mas nyuam qhuav muaj thaj tsam li 14 15 xyoos nto hluas nkauj kiag xwb, ho Ntxawg no mas muaj thaj tsam li 16 17 xyoo no lawm. Lub sij hawm ntawd nkawd tseem kawm ntawv nyob rau mus ob mus peb xwb na, tseem yog me nyuam yaus, me nyuam tub hluas me nyuam ntxhais hluas xwb. Tab tom sib sib nyiam sib sib nco txawj txawj sib ntshaw ntag. Yog li ntawd Ntxawg kuj nyob Ntxawg ib lub zos, ho Paj no mas Paj kuj nyob Paj ib lub zos thiab. Sib nrug deb li thaj tsam li ntawm tsib rau lav ntawd, mus ko taw ces yeej mus li ib xuab moos los yog ib xuab moos tawm ntawd thiaj li txog. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Paj thiab Ntxawg nkawd mas nkawd yeej sib hlub heev sib swm heev lawm. Nkawd yeej sib tham sib nrog tau ib lub xyoo los yog ib xyoos ntau na. Paj muaj dab tsi los muaj mob muaj nkeeg los nkawd yeej sib saib sib xyuas npaum nkaus li yog niam txiv xwb, muab hais los ces yeej sib tham zoo kawg nkaus lawm. Txawm yog me nyuam ntxhais hluas me nyuam tub hluas xwb los yeej sib raug zoo tshaj plaws lawm. Tej lub sij hawm tuaj mus kawm ntawv tsis tau laib kawm ntawv ces Paj mus tsev los Ntxawg kuj nrog Paj mus tim Paj lawv lub tsev, mus nyob mus noj mov, muaj hauj lwm dab tsi los yeej mus pab Paj ua tim Paj lawv tsev. Paj niam Paj txiv lawv los yeej tsis hais cas tsis txwv tsis txiav. Ho tej lub sij hawm los Ntxawg yeej coj Paj mus rau tim Ntxawg lawv tsev thiab. Nkawd yeej nyob mus mus los los li no sib swm tshaj plaws li lawm. Nkawd twb sib tham tau ib xyoos ntau no yeej tsis hnov tej laus tog tub tog ntxhais tus twg los yuav txwv yuav hais li. Nyob nyob los tom qab no Ntxawg kuj mus tham Paj, ces lub sij hawm ntawd Paj niam Paj txiv lawv kuj nyob thiab. Ua cas npaj no Ntxawg mus tham Paj ua cas Paj niam ho cem cem Ntxawg, tsis pub Ntxawg tham Paj li lawm. Kuj tsis paub hais tias xyov yog ua cas, cia li cem cem Ntxawg ces Ntxawg kuj tsis xav li cas thiab rau qhov tias nkawd sib swm sib hlub heev lawm. Lub sij hawm no no mas tab tom yog lub sij hawm yuav txog peb caug, tab tom yog lub sij hawm thaj tsam li 10 hli mus rau 11 hlis ntawd, ces tshuav kiag ib hlis los yog ob lub hlis ces noj peb caug xwb. Ces Ntxawg kuj tsis paub li cas li, Ntxawg tsuas xav tias npab ua cas kuv twb tham ntev npaum no twb tsis hais cas tsis cem tsis hais li cas li na, ua cas npaj no kuv tuaj ua cas Paj niam yuav cem ua luaj thiab yuav txwv ua luaj, ho zoo nkaus li ntxub ntxub kuv tas zog yog ua cas ne. Ntxawg los kuj tsis paub li thiab. Paj los kuj tsis qhia Ntxawg thiab ces Ntxawg kuj tsis paub li. Rau qhov tias Paj no mas Paj yog ib tug neeg uas mloog lus xwb, cov laus hais li cas ces ua li ntawd xwb. Tab sis mas nws lub siab mas nws nyiam nyiam thiab nco Ntxawg heev. yeej tso tsis tau tseg li thiab. Tab sis mas Paj niam cia li muab Paj yuam kom mus tham Hmoob Mes Kas, mus yuav Hmoob Mes Kas, rau qhov tias lawv los txom txom nyem thiab, ces xav kom Paj mus yuav Hmoob Mes Kas es kom seb puas muaj txoj hmoo Paj ho tau mus nyob Mes Kas thiaj hlub tau Paj niam thiab Paj txiv thiab cov kwv cov viv ncaus uas yau tom qab no. Ces Ntxawg los yeej tsis paub li ntawd thiab, Ntxawg kuj tsis tso tseg, Ntxawg kuj mus tas li thiab. Mus los tsuas yog hais tias Paj niam cem xwb thiab txwv xwb. Yog tias yus mus txog lawm, yog Ntxawg mus txog ces Paj yeej tuaj nrog Ntxawg nyob los yog tias yeej laiv nrog Paj nyob txhua txhua hmo thiab. Yog tias tsis mus ces kuj tsis nyob, ho yog mus ces yeej laiv nyob, rau qhov tias nkawd yeej yog hluas nkauj hluas nraug sib swm lawm. Ces cem los tsuas yog Paj niam cem xwb. Ces mus tsawg zaus los yog Paj niam nyob ces yeej cem yeej txwv kom txhob tuaj lawm, tuaj los yeej tsis pub tham, tham los yeej tsis pub yuav lawm. Ces maj no ces mus zaum ob zaum peb ces yeej cem cem li no ces muaj ib hmos ces Ntxawg thiaj li mus. Thiaj li mus npaj no ces cem cem lawm ces Ntxawg tsis tau luag mus tom tsev lawm ces Ntxawg thiaj li hu kom Paj tuaj rau nraum zoov ces Ntxawg thiaj nug Paj tias ua cas yav tag los kuv tuaj tham koj los yog wb sib tham, koj niam twb tsis hais cas tsis cem tsis hais li, cas npaj no yuav cem ua luaj li thiab yuav txwv ua luaj li yog ua cas? Ces Paj tseem kuj quaj, Paj tias kuv niam kom kuv mus yuav Hmoob Mes Kas, es kuv niam thiaj li cem cem wb, txwv txwv wb, tab sis mas kuv tsis pom qab ua cas li. Ntxawg paub kiag lauj, ces Ntxawg paub kiag ces Ntxawg tias yog li ntawd los, yog li ntawd ces kav tsij mus tham Hmoob Mes Kas thiab mus yuav Hmoob Mes Kas thiaj tsis txom nyem. Peb txom txom nyem ib yam ces sib yuav tau ces lwm hnub txom txom nyem ces nyuaj nyuaj li ces kav tsij ua li koj niam hais na. No ces Ntxawg cia li chim chim ces Ntxawg cia li khiav mus tsev lawm. Ntxawg hais li ntawd tag ces txij ntawd los ces Ntxawg cia li tsis mus li lawm no na. Txij ntawd ces Ntxawg cia li tsis mus tham Paj li lawm. Ces thaum ntawd los lub sij hawm ntawd ces tab tom txog kiag 30 thiab ces Hmoob Mes Kas los thiab lauj. Ces Paj niam cia li coj kiag Paj thiab Paj ob tug niam hluas ces lawv pais kiag rau puag pem Luam Phab Npas na. Hmoob Mes Kas los rau puag pem mam li los rau Xias Khuam no ces lawv tias, Ub, yog nyob sib ze no ces tsis tau thiab, txog 30 no ces ntshe yuav nrog Ntxawg nkaus xwb lauj no. Paj niam thiaj muab Paj lawv coj kiag pais rau puag pem Luam Phab Npas coj mus tham Hmoob Mes Kas puag pem. Ces npaj no ces mus txog ces tib tug los laus xwb os. Hnub nyoog ces twb yog 50 tawm xyoo, twb nce 60 xyoo ces npaj no ces Paj ces quaj zuav zuav ho sib quaj dhi xwb lauj. Nco Ntxawg tshaj plaws li, tsis pom qab ua cas lawm. Paj niam los nthe nkho xwb, tias kav tsij tham na, twb muab xov tooj tham tham lawm. Kav tsij tham tus no, txawm laus los thiaj hlub tau koj txiv wb, thiab hlub tau cov yau no, pab tau cov yau. Ces Paj yog tus neeg mloog mloog lus thiab ces siab quaj dhi, nyob ib leeg ces kua muag poob dawb vog, siab quaj zuav zuav xwb. Tab sis mas thaum nrog niag Hmoob Mes Kas ntawd ces lam tham luag ntxhi, tab sis mas nws yeej tsis paub hais ib los li cas li. Hmoob Mes Kas hais tsawg los los teb tsawg los, Hmoob Mes Kas hais nto 10 lo 20 lo mas nyuam qhuav teb ib los. Ces ua tsis tau cas ces Hmoob Mes Kas tham ces Hmoob Mes Kas tias puas nyiam no ces tias nyiam, Hmoob Mes Kas tias puas kam yuav no ces tias kam no thiab ces ua li cov laus hais xwb lauj. Hmoob Mes Kas hais li cas ces Paj teb li ntawd. Ces npaj no ces Hmoob Mes Kas thiaj hais rau Paj niam hais tias yog li ntawd ces yog Paj nyiam kuv thiab kam yuav kuv ces npaj no kuv yuav Paj na. Tab tom muaj ib co kwv tij nyob rau hauv Luam Phab Npas no thiab ces kuv yuav Paj tso coj Paj mus hu plig. Es tej zaum kuv tsis nqis rau Xias Khuam lawm, kuv tsis mus saib nej lawm. Es kuv yuav Paj no ces yog tias yuav Paj lawm ces coj mus hu plig rau tom cov kwv tij tso. Kuv yuav maj maj rov qab tim ub tso mus khiav ntaub khiav ntawv kuv los tos Paj. Paj niam zoo siab hlo xwb, ua li na. Ua li ntawd los ua li ntawd thiab, yuav ces kuv yeej xav kom tos sai xwb ntag. rau qhov tias sib sej ntev ntev los tsam ib pliag ua ntaub ua ntawv tsis laib thiab ces yuav sej kuv niag ntxhais thiab. Ces yog koj ua tub koj hais li ntawd los kuv pom zoo li ntawd na. Lam hais tias tub tab sis mas tseem laus tshaj yus thiab, tseem laus tshaj Paj Niam thiab. Paj Niam mas nyuam qhuav yog 30 tawm xyoo xwb, tus Paj tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no ces twb yog 50 tawm xyoo tab sis mas Paj Niam tseem tias tub no thiab. Thaum hnov tham tag nrho no ces Paj ces ub, tsis paub yuav hais li cas li lauj. Siab ces quaj dub dhi ho mus sim hoob nab los kua muag poob dawb vog, mus da dej los kua muag poob dawb vog xwb ces tab sis quaj ib leeg tsis pub lawv pom li ntag. Xov tooj los tsis muaj, hu tsis tau rau ntxawg li thiab lauj. Ho ntxawg los ntxawg yeej paub thiab ces ntxawg ua ib siab tias ub, tej zaum yuav Hmoob Mes Kas li Paj Niam hais lawm thiab ces tej zaum ntshe Paj ua ib siab thiab los cas, rau qhov tias Paj yog ib tug neeg mloog lus dhau thiab ces ntshe ua li Paj Niam hais lauj no ces ntxawg cia li ua ib siab thiab. Ntxawg yeej nco kawg nkaus thiab tab sis mas ua tsis tau li cas ces cia li ua ib siab lawm xwb, tsis tham qhia leej twg los tsis muaj leej twg paub tab sis mas hauv ntxawg lub siab ces yeej quaj dub dhi. Muaj tej thaum nyob ib leeg ces kua muag ces yeej poob dawb vog thiab tsis muaj leej twg paub. Ces hnub ntawd ces tab tom yog hnub xiab plaub xiab tsib kiag ntawd xwb ces tias yog kam yuav lawm ces hnub xiab tsib ces peb mus ua plig tom kwv tij na no ces txij hnub ntawd ces Hmoob Mes Kas ces coj Paj niam thiab Paj ob tug niam hluas thiab lawv ces nkag ib lub hab dhau ib lub hab noj mov. Ho tsaus ntuj ces xauj npab phav rau Paj niam thiab Paj ob tug niam hluas pw ho Hmoob Mes Kas ces xauj kiag ib lub npab phav rau Paj thiab Hmoob Mes Kas nkawd pw kiag ib cas xwb thiab ces tsis paub hais li, Paj niam nkawd mas npaj hnab loj li loj, ntim khaub ncaws ib sij ib ce, cev no rau Paj niam cev no rau Paj ob tug niam hluas, tsheej hnab txaij khaub ncaws xwb ces zoo siab li zoo siab tsis nco qab xav txog dab tsi li. Kaj ntug kiag hnub ntawd xiab tsib xwb ntag lauj ces niag vauv Hmoob Mes Kas ntawd coj kiag Paj mus lauj, rau tom kwv tij ces mus ua plig tod ces Paj niam thiab Paj ob tug niam hluas ces mus nrog lawv noj nqaij tsau npo tod tas ces nyob rau Xias Khuam no no mas tus vauv Hmoob Mes Kas ntawd no mas lawv muaj ib co kwv tij nyob rau Xias Khuam thiab no, nyob ze ze ntawm Paj lawv lub zos ntawd thiab. Ces ho yog tus Hmoob Mes Kas no cov kwv tij kiag tus dab tus qhua thiab no. Ces nkawd nyob ua ke hnub xiab tsib ntawd ua plig tas ces nkawd nyob ua ke tau ib thim xwb na. Ces Paj niam thiab Paj ob tug niam hluas ntawd no mas hu plig tas ntawd xwb ces hnub tom qab hnub xiab rau ntawd ces Paj niam thiab Paj ob tug niam hluas ntawd los tsev los rau Xias Khuam lawm no. Ces tshuav Paj thiab Paj niag txiv Hmoob Mes Kas ntawd, ces tias sib yuav hu plig tas lawm ces nkawd nyob ua ke ob peb hnub tso, tsam niag vauv ho nco nco Paj thiab ces niag vauv yuav rov qab tim ub no ces niag niam thiab ob niag niam hluas thiaj los lawm. Ces nyob tau ib thim ces Paj thiaj rov qab lawv qab los rau Xias Khuam no. Mas no lawv qab rau Xias Khuam ces los nyob pem Paj niam nkawd, ho yog hais tias tsis nyob los nyob nrog cov kwv tij pem Xias Khuam los laib. Rau qhov hais tias cov pem Xias Khuam pem los yeej yog niag Hmoob Mes Kas, niag vauv Hmoob Mes Kas ntawd cov kwv tij tus dab tus qhua kiag thiab ces los nyob qhov twg los tau, nyob sib ze xwb ces nyob tom niam tais lawv los yeej tau no. Ces niag vauv Hmoob Mes Kas ntawd hais li ntawd rau Paj niam thiab Paj txiv nkawd ces Hmoob Mes Kas rov qab lauj, ces Paj thiaj los txog. Ces Paj los nyob tau ob hnub peb hnub xwb. Lub sij hawm ntawd no mas twb yog lub sij hawm noj peb caug tas lawm, nas hias twb rov qab tuaj mus pib kawm ntawv zuj zus lawm no na. Ces lub hoo hias uas Paj thiab ntxawg lawv kawm ntawv ntawd no mas nyob ze rau ntawm ob lub zos ntawd no mas tsis muaj chaw ua hoo hias li ces ua ze zog rau Paj lawv lub zos no na. Yog tuaj tim ntxawg lub zos tuaj no mas deb zog, yog tuaj ntawm Paj lawv lub zos mus no mas ze zog no lub hoo hias ntawd na. Ces hnub ntawd ntxawg kuj ho tuaj mus kawm ntawv thiab ces lawv kuj coob coob kawg nkaus thiab no na. Tuaj mus coob coob kawg nkaus, taug kev tuaj mus kawm ntawv. Ces tuaj txog tom hoo hias ces kuj hnov lawv ib txhia phooj ywg los yog tias cov uas paub Paj ntawd tuaj tham zom zaws hais tias Paj rov qab los lawm tab sis mas ua cas sawv ntxov ntawd ces pawv lawm no, pawv Paj lawm, tsis paub tias xyov mus qhov twg lawm no ces Ntxawg kuj hnov li ntawd thiab, Ntxawg kuj hnov tham tham li ntawd thiab. Ces cas lawv kawm ntawv ib pliag, tav su ntawd noj su tag, rov qab yuav kawm nyob rau yav tsaus ntuj ntawd, ces hnov lawv tham zom zaws hais tias Paj dai tuag tim roob lawm ze thaj tsam ntawm Hoo Hias ntawd. Ces ntshe tej zaum Paj los ces tej zaum Paj paub hais tias Ntxawg yeej yuav tuaj kawm ntawv thiab ces tuaj dai tuag ze thaj tsam ntawd kom Ntxawg thiaj paub no los cas. Paj tuaj dai tuag ze nyob rau ntawd xwb no. Ntawm roob, muaj lub Hoo Hias ntawd mas muaj ib lub roob ces sib puab kiag ntawd xwb tsis deb heev, thaj tsam li ntawm ib nyuag lav kev ntawd los li cas xwb no. Hnov lawv tham zom zaws li ntawd ces Ntxawg kuj thaj niam quav ntsej thiab Ntxawg tias, Ua kav liam, twb yuav Hmoob Mes Kas lawm ces xij peem, kav liam txog caij lawm ntawd ces pais tsev xwb. Lawm ntawd ces Ntxawg cia li khiav los tsev lawm no na. Ces Paj dai tuag ntawd ces lawv kuj mus nrhiav tau ces lawv kuj coj los txog ces lawv muab tha tas na, muab tha tas ces lawv coj mus zais. Ces tsis ntev tom qab ntawd ces Ntxawg mus dab tsi los zoo nkaus li Paj ces yeej los rawv Ntxawg rau ub rau no, mus laij tua nas tua noog, mus dab tsi los yeej pom Paj tag li no na. Tej thaum pw los pw ces yeej tsis yog ua npau suav li hos, pw ces Paj yeej los tib tug zoo zoo nkauj yeej tsis phem li na, yeej los tib tug zoo zoo, los muab Ntxawg caij los muab Ntxawg tsuam, ua Ntxawg ces yeej tsis tau zoo nyob li ntag. Ua mus ua los ces no ces nyob tsis paub ua noj ua haus li lauj Ntxawg os, rau qhov tias Paj niaj hnub los niaj hmo los muab Ntxawg caij, niaj hmo los muab Ntxawg tsuam, rau qhov thaum ua hluas nkauj hluas nraug nyob mas nkawd yeej sib hlub heev na, yeej nyob ua ke, noj ua ke, pw ua ke npaum nkaus li niam txiv thiab ces tuag mus ces ntshe thiaj los nrhiav Ntxawg no na. Ces Ntxawg niam thiab Ntxawg txiv nkawd tias, Ub, yog zoo li no ces ntshe yuav mus hu ib thaj neeb tuaj ua ib thaj neeb quas thiab muab hu plig daws npe ua npe tshiab tso thiaj li yuav dim los yog thiaj li yuav tsis ntsib qhov teeb meem no lawm. Ntxawg niam thiab Ntxawg txiv nkawd thiaj mus hu tau ib thaj neeb tuaj ua thiab tuaj hu plig, thiaj muab Ntxawg lub npe daws ua Pov no na. Thiaj muab Ntxawg lub npe hu ua Pov no ces dhau qhov ntawd los ces Paj ntawd thiaj los nrhiav tsis tau na. Ua mus ua los tom qab no ces Ntxawg kuj ho yuav poj niam zaum no tseem nyob na, zaum no tseem nyob rau Xeev Khuam pem. Yog leej twg ho mus txog no los kuj mus nrog yawg tham, kuj mus noog qhov tseeb thiab, rau qhov tias tus phooj ywg muab rau kuv tham xwb ces nws tsis tseeb puas tsawg, rau qhov kuv tsis yog tus pom, tsis yog tus paub kiag thiab no ces kuv tham tsis tau zoo. Yog li ntawd leej twg ho mus txog rau sab Xeev Khuam, txog pem no los kuj mam mus tham, mus noog ntawm Ntxawg hais tias yog li cas tiag no na. Nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm thaj tsam 30 los yog 30 tawm xyoo ntawd xwb na Ntxawg na. Li ntawd zaj neej neeg los yog tias muab tham los xaus li no, yeej tsis muaj chaw txawb chaw rau tab sis mas thov cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tag nrho txhua leej txhua tus ho zam lub txim pub rau kuv tus uas tham no thiab. Rau qhov tias yuav nyuam qhuav los tham tshiab no xwb ces tham tsis tau zoo, thiab tham tu ncab tu ncua los thov sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv, es mam li xyaum tham, mam li xyaum piav kom tau zoo tshaj qhov no thiab mam li nrhiav cov neej neeg txaus txaus ntshai los yog tias cov kev tshwm sim ntsib dab ntsib tsov los yog tias hnov tsov quaj, hnov dab hav zoov, dab xyw quaj rau peb tau mloog tom ntej no tsim ua txoj kev lom zem. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv cov phooj cov ywg yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Peb mam ho los mus sib ntsib rau lwm zaj neej neeg los yog tias lwm zaj xwm txheej na.